Nangngeg madi, boy. Makataktakiakon. Intan, mapanen, boy. Piste sabam, mannakki ka nga talaga. Ni, payatak sa matakkin. Bit lang, ah. Sakto, da tao. Damagak man. Nong, mabalin agdamag? Dina ti barangay ano nang toy, Nong? Dina, diretso lang ating adalan ni Deng. Mabalin nakitulod, Nong, imbati naggamin ay dua nga kaduak to. Akong pamasahis ko, Anggal. Sige, Anggal, thank you. Kasi sa, oh, ato na inyog. Buko. Wait, ato na eh. Bakit ino buko juice? Oh, kisa ba na mabalin damdaman tulangan, boy? Mapanayon, datay kape. Oh, kisa ba mo, te, makin inuma nga ro ti buko juice na eh. Total, daga na mo na ng uncle mo ata, baka mabalin mo siguro dumawatay. Kisa ba, itakik to yun, bahala ka. Halina at magsaya, dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baakat Andres. Piste sabam, Andres, tatay tapay nga pagna nga pagnattaw, yaw mo taji kabaan ni uncle mo. Nabannuga ka, nagsakit ti saka ka. Isaba na nga bakon, Andres, eh. Kasurutan dak pay lang ganan tayo. Kaya nasama nga talaga nga tubig ti biag kon. Kisa ba, boy? Di ka lang makur-uray. Apurado ka lang unay, eh. Boy, kikita mo kita nga ba? Rosing na pala ta, uy. Rosing na pala nga aba ng uncle ko. Kita mo man, naglalapad na eh, tabulong na. Pay lang, matakkaban taruba mo. No, lalo makita may bagas na, boy. Ha? Makigtog ka, boy. Kaya makitain? Gawin, ah. Tiya, marunong ka, tiya. Kitaan ka man di dakkel nga bagas na ti aba ng uncle ko. Ato ni boy. Kita mo, ati bagas na, boy. Punay, takilay. Nga ato, boy, na eh. Dakdakkel pa yata, di tagtag ta sakam. Teka lang. Madi nga ta atoy aji masitas nga may buyak iji ko, ah? Sabali, boy. Sabali? Sabali, aba to. Rosing na pala ko, tatoy. Makita nga di talagang mura ng kalkaw. Nagnata, boy. Pang 6-footer. Oh. Hindi ka mamati. Boy, ah. Tamo ti bagas na, boy, na eh. Dakila na eh. Mano nga kilo atan, boy? Ay, winsi ka na eh. So, wala nagarudo eh. Ini apa yung kasi na? Siyempre, pinakahari na ito yun, ah. Rosing ti pinakahari. At dakkel pa yata, ano, makita may kadaraklan na. Dadarakkel ti kuha natin, boy. Adi talaga ti haring. Ay, napay nga rod ito. Di, ah. Muli ta pa di bambantay. Ano, kaya mo kitain? Kaso, adayo, boy. Im kaya tanga ta dyan, nga nagmalem no mapantan jay. Kuha siguro, boy. 5 hours. 5 hours. 5 hours. Sige lang ta mapanin, tagsubli ano ka dyan. Yung kay kitain. Yung kay kitain. Sayang nga dyan. First time mo makita kasi nga ba? Puro ka kaabaan talaga dyan. Un, boy. 5 hektarya mo lang dyan, boy. Oh? Mataas. Ano? Kaya mamaday? Kahit kung makakita ti personal kas jay. Kano kaya mo ipabigat ta? Kay mumit kanya kay dati ignorantek. Nabigat ta lang ano, boy. Tadayo aji. 5 hours. Siyempre, kailangan ta pa'y agpapigsa, kailangan ta pa'y mangan. Supay, ah. Mabisina kon. Muro siya, boy, nay. Nangag mo di, boy. Makataktak akon. Intan. Mapanon, boy. Piste sabam, manakki ka nga talaga. Ni, payatak sa matakkin. Bit lang, ah. Sakto, da tao. Damagak man. Nong, mabalin agdamag? Ano, Deng? Dina ti barangay ano lang toy lang. Inay, diretso lang ati nga dalan ni Deng. Mabalinnak iti tulod lang, imbatinak gamin ay dua nga kaduak to. Awan pamasahis ko, Angkel. Sige, garud, Angkel, thank you. Ay, Angkel, inayagamnak, ha. Baka matungpar ta. Sabati dagiti nga duan. Inggana toy, masurotandak pay laeng. Ha? Agawidak to Tarakan. Gayam. Siguro, impulong ni Dimsing a rattoyak. Isu la ti makaammo nga rattoyak eh. Ina, makaawidak laeng. Isuna ti umuna nga iddepek. Bago siak nga, bago nga maiddep. Dimsing, urayennak. Makaawidak lang. Madi ka nga tantanan nga talagan. Ha? Sabanan, no safety-ak tuyen, mas delikado pay met gayam. Ay, Andres. Apay? Ni, kardis ato ni, kanino man ato en? Ken uncle ko ata. Ato nga ni, saba. Yay. Saba. Isu mo lang, ken uncle ko mo lang ata. Ato ni, dalandan. Okay, okay, ina, dinnaw. Ata ni. Uncle ko mo lang, kung may maysa mo lang nga daga ata ni. Ata ni, mais, mais, mais. Ata ni, mais. Nagadubungan na ni, oh. Okay, saba. Kanya naman uncle ko, kasakop naman ato daga ni. Kano nga ba rin napitin ata? Ay, ammo garud, di mo check ti king kanya, ken uncle ko ata, damagem tulad ken uncle ko. Okay, sige, saba. Oh, ato ni, inyog. Buko. Wait, ato ni. Bakit nyo buko juice? Okay, saba na mabalin, damdaman tulangan, boy. Mapanaw yung tatay kape. Okay, saba mo, te, makininuma nga ro ti buko juice na eh. Total, daga na mo na uncle mo ata, baka mabalin mo siguro dumawat ay. Saba, itakik to yun, bahala ka. Ay, mati, ah, ang babae, makita da. Damdama ka man kami nagdamagan. Ah, damdama ko uminuman dito la balayan. Saba, matam, manakikan to mga. Ate mo kami, damag to lang kadamag, kadamag to kami. Naman lang. Nagdubungan na niyo. Gano kumano dubungan na? Nagipasada, boy. Sariwang sariwa. Mabalin da mo sublianan, ket damdaman to atan. Okay, saba, talaga tumakya. Dito ko na nagarud ay, nagkulit ka. Mapaano? Okay, saba. Di, Andre, sapay mga astoy ato kanal datoy ni. Ha? Okay, saba, mapisak ti pagdamagem, kung madyak mo taga-toy, dumayo talang toy. Apay, kasdiay mo, danom na ni. Nagkano mo pansin mo, palakatan. Saba. Ay, talagaan. Paano yun? Huy! Ta lang no dagagambana, apo. Madik ibaga nga nagdamag ako no kamangimbagi ato nga tarong.